तो गाइस तमाखै तंग बेलाय आनि फेसबुक नि फैमिली रok नंगनि बासकां काisa भिडिअ तो बे माफैका अनेक दिन नि परे आं तो कमेडि भिडिअ रok से खायो मते हाय नॉर्मल भिडिअ रok खाया nok bo nugui mangkhana gai tini kaisa nangmani भिडिअ norokni baskango tabok to onek social media go viral longoi tongo je chini kaisa bukhuk Sanjona Deborma hingai जों chini bukhuk Sanjona Deborma no je mangsak chubalainani hingai Facebook go angbo kaisa भिडिअ makhaika norok chongui mangna ke kaisa views ni bagai भिडिअ khayo hingai sobo hai tawan sokde please karon emo kaisa nangmani bagai se norok joto bo sigo bini kaisa onek cancer gorja mangjak hingai norok joto bo sigo hingke जों faidi palbaksa kheye jani ja भिडिअ khaiye je bwswk phari help khailainani जों thangai chuba maya phang phanra maya phang thangai malai maya phang जों nogo achogoi bono ja phari chubalai mango tani bagai hingkai जों buini borok je content creator rok onek borok rok buini bagai support khayo hingke जोंबो chini borok ni bagai chini Tripura sani bagai जोंबो support khaigai mango जों phanra maya phang thangai manglai maya phang जों nogo tongoi भिडिअ khaiye जों ja phari sak chubanani जों अधिकार tong norok nugui mangna skinner ang to ani khud ani personal skinner ya kairgo je da pohorni skinner bini rgo ja norok phari 1 taka de phari 2 taka de phari norok please help khaidi chuba hodi norok ni ja phari mani ja chukmani norok je phan bwswk tong norok ni faidi जों joma khiye jono 1 taka 2 taka khipung chubalai rana karon bono kaisa जों thanggai narok mangkha hingkai chini bo onek kaham जोंनो bo Bhogoban Ishwar mani khelainai जों bini bagai gam surilainani जोंबो karon onek borok to hamya uansukgui manga haideba ani skinner rok rwgui भिडिअ rok khaika hingkai bai onek borok to hamya chongui mango hingke ang norokno kaisa koimong khaio ang torgo da pohorni skinner se rwi rwgo hingke norok ja phari please chuba hodi 1 taka de phari 2 taka de phari naidi जों nugui mango koti koti no se chubagui mango hingke ba जों jono 1 taka 2 taka khi जों phan baksa khiye yak baksa khiye chubakhai bwswk chini gam nokno ar kaisa koimong je ani भिडिअ nai tongoi je ani भिडिअ tui khiye chuba honai borok please nokno kaisa request khaio tomani bagai hingkai je chubanai borok bwswk chuba mangkha comment khai sadi nung bwswk phari chuba hoka 1 taka de 2 taka de chubakha nung je chubanai borok please ani भिडिअ ni hoite khiye je chuba mangnai borok comment khaiye please sajadi comment khaiye nung bwswk phari chuba hoka ano comment khaiye sahodi angbo sinai asakai nung asake chubaka hiye ani je भिडिअ ni hoite khiye bwswk collection ongkha comment no je comment khai sanai borok ologo ani comment no hoite khiye ang ar kaisa भिडिअ snamnai sibini bagai ang bo sina nango comment hoite khiye ang norok ni baskango भिडिअ khainai sobo sobo chubakha hingkai faidi जों joto baksa khiye chini bukhuk Sanjona Deborma no gam kwrwng khe susto khiye tisanani ani bwkhabai ang suriyo ani Bhogoban ba Mahadev no Sanjona gam kwrwng khiye susto khiye bwchato hingkai aswkno भिडिअ ang je sanai please ang je comment naiye ang arek kaisa भिडिअ khainai।